Hey guys, welcome to my YouTube channel. This is Katrín. This is my friend Kat. Nay. Nay. Okay, this is my friend Kat. You? This is my friend Kat. This is the cat. Kat, jump. Jump. I would jump if I be you. Hello Kat, you are black. This is us playing cards. Great, it's over. I won this game called Ninja. Shit. Hey Kisa, be in my vlog. This is Kat eating. Hi Kat. This is Katrín on the phone Snapchatting her boyfriends. She has two boyfriends. Hi Mathias, say hello to the camera. Bye. Rude. Damn. Look at us. Yeah. Steinar. We are clapping now. Boop boop. Steinar, what do? Say hello to my vlog. This is Steinar holding a shoe. Má ég fara í skóna þína? This is Mathias talking. Akkur þú fara í skóna mína? This is art. Kids. Steinar is praying to God because... Ég hugsa... Oh, this is Katrín driving and she is using her blinker. Thank you. No photo. It's video, no photo. Well, okay. You got me there. Sorry. Sorry, mynda vel. Sorry, ég ætla ekki að covera þig. This is... Mathias being a bitch. This is Steinar being... Steinar. Steinar. Þetta er Steinar að vera Stein. Oh my god. Gossip time. Hún að hérna Steinar. Oh, Steinar. Oh my god. Ekki Steinu. Steinar. Nóli 1 áttir með Björsar, skamlega. Ó, hvað við erum góðir. Já. Hún er bara eins og barnavaksmiðja, sko. Ég veit það, sko. Já. Hún svona, þú veist, hvað er henni framtíðin þér? Ég veit það ekki. Þú veist, hún hætti skóla út af honum, sko. Já. Hún verður staðkóngamóðir í framtíðinni. Já, gott hett. Já. Hún er bara eitthvað að selja sér bæðið hana. Já. Ég hef heyrt það, ég sá það í bæð. Ég fekk hann að gefins. Gefins hvað? The Book of Mormon. The Book of Mormon! En það var the Book of... Mathias. Estiak. This is Iceland. Jesus. Blöðla. Þú ert svo skí. Skóðinni, ha ha. Já. Stacy. Ég í stuði. Með guði. Daddy daycare, ég var reyna að segja það. Daddy daycare. Daycare. Nei, þú ætlaði bara að segja daddy gay. I have friends. Nei, áhaldurinn, hann er kvíða. Já, það er akkur þetta hást. Það er ekki tekið okkar að fara út úr bíl ef hann er í stopp. Glorious, glorious, got a chance to start again. And now I see it so nice.
Já, mér. Sexual harassment. Ó, já, ég er búin að gleyma. Let's go eat chicken pizza. Og svo Taco Bell. Jónatan og Steinar. Og hvað er þig? Yes. Jesper. Hættið með stóna mína. Þessi skári er morðvopn. Það besta morðvopn ever. Yay! Og ekkert, ekki aftur. Má hún ekki ekki. We've been through this, Mathias. Það eru fæðingar. Ég hef tvö börn saman. Hvað? Já. Og ég hef gleyma. Rúda. Þetta halda fram hjá mér. Ég á börn fyrir. Og sér náttúrulega eftir á. Hvað heldur þetta? Nei! Ok. Nei. Mathias fekk aftur kringum hringin, nei, hringi kringum aftur það. Ég er góð manneskja. Ekki ég. Við veitum að. Rude. Right now we are in Reykjavik downtown with the squad. This is embarrassing. Embarrassing. Send it help. That's a list. Jeez, Steinar. Það tæ mannskeiðli listaverki mín. Steinar, kíkta hendina þína. Ég hrækti hana. Possible baby daddies. You lost your chance. Got my chocolate. Þetta er sorgi. Ég var að búa þess að stelpun og hún var bara bitch. Would you like to be my baby daddy? Nei, andrúkstu minn þetta. Bara hi, want to be friends. Do you want chocolate? Þú veit ekki erinn þitt. Ég hugsa að er enda strákarnir en ok. Þetta er einhverja. Oh my god. Hún er ekki íslensk. Hérna, Becca, hérna. Beintur svo maður. Nei, got four. St. Patrick's Day. Hvað er það? 17. mars. Today? Today? Það er morgun. Ó. Djöldum. Hey, ekki bróta. Fucking hell. Fyrir helviði. Fandinn. Á, svo nýjum stráka. Nei, það var cool. Með airpods og allt, sko. Þú átti airpods? Já. A waffle a day keeps the doctor away. Vissur þú það? Becca, hérna, Becca, hérna, þessi. Nei, þetta kubi. Hún gekk cool. Damn. Hérðu, við komum inn á hann. Ég er ekki lægi með þig. Do you want chocolate? Do you want chocolate? I need a baby daddy. Jó, knáð. Nei, það fyrir mér dæri. Hello, store. It's a party bus. Hey, I gotta do something. I need people. Oh my god. There's your baby daddy. Það er nú bönnir. Já, það hoppað á hann. Hello.
bye.